Hvað eru almenningssamgöngur? Almenningssamgöngur er hugtak sem notað er um sameiginlega farþegaflutninga. Ferðamenn almenningssamgangna verða að laga sig að þeim. Ferðamenn almenningssamgangna verða að laga sig að þeim tímaáætlunum og leiðum sem rekstraraðili býður upp á og eru að meira eða minna leyti háðir eftirlitsaðgerðum stjórnvalda. Almenningssamgöngur á Íslandi. Ísland er mjög ólíkt langflestum Evrópulöndum. Hvað varðar ferðalög og samgöngur? Þar sem það er ekki með fullkomið almenningssamgöngukerfi. Þar sem það er ekki með lestir og það eina sem virkar er strætókerfið sem tengir saman mismunandi punkta Reykjavíkur. Maður borgar í strætó á Íslandi með appi eða með peningum. Það þarf að greiða nákvæma upphæð vegna þess að bílstjórarnir hafa ekki peninga í vögnunum. Fylgst er með strætóferðum í appinu sem gefur til kynna tíman og leiðina sem vagninn fer. Þú getur fylgst með staðsetningu vagnsins í rauntíma í appinu. Í gegnum appið getur séð mismunandi tengingar sem hægt er að gera. Almenningssamgöngur í Venezuela. Almenningssamgöngur í þéttbýli fullnægja einni af grunnþörfum samfélagsins, svo sem að flytja borgara frá einum stað til annars í þeim tilgangi að þeir geti sinnt starfsemi samfélagsins eins og vinnu, menntun, afþreyingu, menningu eða íþróttum. Almenningssamgöngur í Venezuela eru ekki skráðar í gegnum öpp eins og hér á Íslandi. Það er heldur ekki hægt að fylgjast með því rauntíma í gegnum öppin. Almenningssamgöngum í Venezuela er ekki stjórnað af áætlunum og gefa ekki til kynna þann tíma sem það mun taka að fara frá einum stað til annars. Í Venezuela er fjöldi farþega í strætisvögnum oft umfram þann fjölda fólks sem vagnarnir þola. Í mörgum tilfellum eru þeir yfirfullir sem veldur stundum slysum. Flesti bjóða ekki öðrum sæti sem þurfa á þeim að halda. Sæti fyrir fatlaða eru ekki virt. Höfuðborgin er eina héraði þar sem lestarsamgöngur eru neðanjarðar. Í öðrum helstu borgum eru þar enn í byggingu.